hem arribat a Malta. Bueno, ja vam arribar ahir la nit a Malta, vam arribar supertard a la 1 de la nit i... Mira endavant. I la putada és aquesta, conduir per l'esquerra i el volant a la dreta. I jo no tinc ni puta idea de canviar. Uau, ja hem arribat a la Villa Popeye, quina passada. Uau. Oh, I'm Popeye the Sailor Man. I'm Popeye the Sailor Man. I'm strong to the finish, cause I eats me spinach. I'm Popeye the Sailor Man. He's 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 strong to the finish, cause he eats his spinach. He's Popeye the Sailor Man. One tough and locust that hates all palocust that ain't on the up. Popeye the Sailor Man. Now I'm one tough guess which hates all palocust, what ain't on the up and square. I biffs 'em and buffs 'em and always roughs 'em in none of them. Vols una mica de fruita, carinyo? Ui. Hello. So keep good behavior, that's your one lifesaver with Popeye the Sailor Man. He's Popeye the Sailor Man. He's Popeye the Sailor Quina passada, eh? Man. He's strong to the finish, cause he eats his Uau. spinach. He's Popeye the Sailor Man. He's Popeye, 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 Popeye. Popeye the Sailor Man. Estem a la casa del Popeye. Popeye. Com diuen aquí. Quina passada, no? Ui. Ai, quin sust. Mira, aquí. Quina passada. Estem a la casa del Popeye i aquí és on es va rodar la pel·lícula de Popeye fa 40 anys. Què vols que et prepari per dinar? Ens anem a fer una volta amb el barco a la Villa Popeye. Aquí hi ha una aigua brutal, eh? Vinga, per l'aigua. Està bé? Aquí hi ha sorra. Està calenta. Espera. On ens estem banyant? Al Mediterrani. Ens estem banyant a la Villa Popeye. Papaya. Òscar fent humor amarillo a Villa Popeye. Jolín, cariño, dura una mica més. Ai. Va, no caiguis, eh? Va. Si és per nens, això. Ole. Ai, ai, ai. Mira el nen, clac, clac, clac. Ole!
Vinga, va, demostra'ns, va. Ui, ui, ui! Ara el tobogan. Molt bé! Cariño.